kinera karonya nga onye ko sibire de kwana cheta appeal tori wa ko iboko kerti mai kantigo senga go ikere obuye kina so ekero jigo wa prepare your appeal ya so kirenga osugumege sibo arenge epambu nereke bokori epambu emoti nerori tali rori kendo neringa epambu ne moti kwende bale kobeka chinkore kerere ne tukabise mesiga yenge mesiga lakini metambe epambu ekori kuria nyarara kabisa nyarara kabisa ya butoro ya manya kobekwa asa machimi ndoke toteberi batiri close ikorosi bya kabisa pros amacha be kumabwate chumbi aberiri ya manya kobero around 33 days tinga kichi yani akabisa bakayabe ngororo bona kero gotigwaku kwende baoneri akorosi buga muno musaraba ya usebune stand ile abantu bakunda kujikira mayigoro kwa makobe kugwa sibye side ne side te baonera okora mama igoro eri uruseti chianga chonso kwa menya kobe kirwege tamba kebe kire monyo ekera kobe kwa emonyo ko okonya bali bande bakirwe agotenga kogo ikari okobeka maboka iwasi biru chipengo okora mama igo ko drugs to basa ko gasa chinyama kero wakwe keboko omosiarere ko rigu noyo timira kasamu nabwato bori tobangana kagusinyine keboko limo kabere gatatu ekwende ketamba ekikio monyo kenga ngini kesi yego kona cheke boko yego kona cheke ane ekenga opukona chakere echumbi ne rodi yogo lakini oro tenga bwata ombi ndali wako so nkaombi ke waku geko ona risasi